Welcome to the leading site news. Kardom, The Leading Site News nangkelangdunver abangphu abangphi do-an aphan sitame kardom nangchipi-iklo, kardom. The Leading Site News abirta kethanponji abang neli Sangpi Hewali Tissopi. Tangte non birta angton pen langpon-ik hur sinang. Karbi Rong Asar Amei, KATSSA Asong, Anti Corruption Youth Power of Assam lapen SGB atum pen pherangke amei kangnipon. Matijong niphai 18 adap porphai baji 10 malom, Koilamati hithi irui pen kecho adim along pherangke amei kangnipon along, Selonijan Range along non akimi officer Harsing Kramsa non het jongsi ladak arpu kedengpon pen tangka kehang tap alam ke keklangrok ajok hamphang asong atum pen aning kangsamse chepaklangpon. Lasi hamphang asong atum pen kaningjepon ke abarim ACF Pranab Teron ke keklem kedam mesen lapen sai keklem along phindedun athai ave. Lasi lapuson officer aphan ke ladak padothu nangjilang pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan choningripon. Lasi kachoningri alamthe nangdengpo puta ning chethepon. Harsing Kramsa ke kedamtang ahut ta forest beat kedo-an along ta tangka kerung pu alamthe klang. Lasonsi aphrang alangliphan posting adim kedo ahut ta kanghu keneptang athengpi an ta puthot amethang ale aphan chojor inghu-et puta hamphang asong atum pen arbokpon. Aphrangsi pini niphai 18, 12, 2025 arni ladak Koilamati hithi kecho ahem along pini nelitum nangchophapon ladak Nilip Press Club abitung atum pen nelitum kechophapon ateng pen nanglitum nelitum press meet kangni aphan apor kachipi pen kevang apotsi aphrangsi pherangke abitung atum aphan nanglitum aphan kurvangthu kachoro pipajirponlo. Pini non apor nanglitum aphan nelitum kechophapon ladak nelitum cheroktok rong asar atum lapen ladak KATSSA asong lapen apartame Nilip along Anti Corruption asong lapen cheroktok rong arat atum pen chingrumsi nanglitum aphan kephapon alamthe ke lapu henlo. Kedamtang hithi rui hini rui thom aphrang ilitum Silonijan Forest Range arlo ladak inut officer nangkelar mate ACF Pranab Teron adim along ilitum forester Harsing Kramsa aphan nangketoi do. Lasi labangso along nelitum cheroktok arong asar lapen apartame hamphang asong atum pen lapen rong arlo lapen ladak forest range arlo beat office do-an atum tame along tin tame ning kangsamse alam theklong apotsi nelitum rong asar atum dojoino dak pen apotsi song pen kali sitame cheroktok arong asar atum pen labangso abirta kelong pen apotsi labangso alamthe kachedonde ning kangsamse alam kachepaklangji aphansi nelitum ingniponlo. Lasi lasonlo, kecheng pen kejut anle nelitum alang pen tokjir ketheklong kali, bonta me nelitum theklonglo alangliphan Silonijan Forest Range along alangliphan nangtoilo pusi nelitum birta longlo. Alangli ladak humri vangvelang lapen nelitum tame kachepachini long ta avelang. Bonta me arjulonglo alangli nangke-exercise akam amukha, alangli ladak nangkeklem akam amukha. Lake corruption saide pusi nelitum thekpon longloklo. Kopi apotlo pulo tangte alangli ladak methang a-charge nangchi-en aphrang tame ladak Silonijan pen a-range arlo lapen beat office do-an tame tangka kepangrum alam nelitum arjulong. Lake officers atum arideng pen tame nelitum arjulong. Lapen apar tame ladak langroi along kam kechoklem sangti kehum atum along amat tame alangli tangka kehang dam pangtar labangso alam nelitum arjudunlong. Lasi labangso alam abangke nelitum dengpon thekthe lapen ning ingsamponpe pusi pini labangso achatai pen ning kangsamse alam chepaklangponlo, lake prapjin pen alangliphan ladak pen terek thu nangji pusi nelitum sodak pen nanglitum aphan cheroktok arong asar atum pen lapen ladak hamphang asong atum pen nelitum nanglitum aphan phaponsi pini Karbi Anglong Autonomous Council kacharipon, Team Karbi Anglong kachepahemphupon akangtui angdeng long kangni ilitum ning kachethe akehai Doctor Tuliram Ronghang aphan labangso achatai pen birta pipon-iklo, prapjin pen alangliphan ladak pen terek thusi non kedobom mate ACF Pranab Teron aphansi labangso adim along ke pangni thunai pusi nelitum choningriponlo. Pi apotlo pulo tangte alangli nelitum ladak Nilip along ke-ongdung apor ahut rong arat aphan kerap nelitum thekdunlong lapen rong asar amei lapen kaprek kaprek hamphang asong atum akenang apor ahut alangliphan kachingkiji aphan joike pusi nelitum thekponlong, lapen alangli ning mesen pusi nelitum thekponlong, lasi alangliphan abangke ladak pen terekponlongle. Lapen neli choningri-pon ingtung labangso achatai pen akenangsot abangke office pen le klem nangji aron do putame ajahak ladak kedo arat pen tame kacheme amonit si ladak nelitum Nilip along abangke officer nangtoi nangji pusi nelitum choningri-ponlo. Athe nelitum thekponlong, Harsing Kramsa alangli Kheroni along kedo tame alang keneptang, kanghu pen keneptang athengpi ahui tame alangli methang kepatujoi lapen kepanglimjoi lahai birta tame nelitum cheroktok arat atum pen nelitum arjulong. Lapen lason thakthaksi nelitum pinpur pon-et un-e alangli corruption akam nelitum arjuponlong. Lasi tokplir ke nelitum vanve bon tame alangliphan nelitum jirpi jirpo do nohok tame alangli kedo barim aphrang Kheroni along kedo tame kanghutang lapen sangti kanghu lapen apar tame keneptang thengpi kanghutang tang tame alangli ke-en panghu pen alangli kejor panghu lahai birta nelitum thekponlong. Lasi lason a-ot pen jongsi ladak Nilip along lapen la Silonijan Forest Range along alangli vang pulo tangte labangke nelitum ning ingsam ponpe. Lapen sodak pen labangso achatai pensi pachiniponlo. Alang vang putame alangliphan ke nelitum Nilip arat lapen apar Deopani arat abangke alangliphan ke dengponpe. Jongsi labangso achatai pen kechoningri aphi tame jongsi akangtui angdeng kangni atum, council atum jongsi labangso angdeng abang ingsai ponpe lapen labangso angdeng abang jongsi dengponpedet pulo tangte mo nelitum jakong le thur nangkok Nilip arat pen, Deopani arat pen jongsi mo jakong pen tame klem nangkok pulo tangte halabangso abangke nelitum tame adai avedetpo lapen amethangsi adai che-en nangkokpo pusi nelitum abangke sodak pen choningriponlo. Lasi nelitum puthot choningriponthulo, ilitum ning kachethe Karbi Anglong Autonomous Council akehai Doctor Tuliram Ronghang sir alangli prapjin pen labangso problem nangsaipi pusi nelitum ningtheponlo. La-anchot ta kalilang, ladak angbong nelitum arjuthulonglang, board chairman Sarthe Kramsa ajok ta ladak along poisa nangkehang tangka dihin nangkepangrumthap alam nelitum arjulong. Nelitum tokjir ke a date by date tokjir ave, bonta me nelitum ano pen arjulong. Lasi lahai karjulong pen apotsi alanglitum aphan ke nelitum ning oi chepaklangponlo. Lasi lason kalidet ra me nangji, lapen council tame revenue mesen pen chelong nangji, lapen apar tame Karbi arat lapen Nilip along kedo, Deopani along kedo arat tame jongsi non ason ingsamjin jongsi dolong nangji pulo tangte forest along pusitame forest arlo kepalang chari abang tame la non nelitum ning chethe ACF Pranab Teron aphansi puthot pangni thunai pusi nelitum ke puthot kirui pen choningriponthulo. Lasi nelitum along ladak pini nelitum kachetong hamphang asong kaprek kaprek tudum lang, alanglitum pen tame labangso apor ahut lamthe apor enponpo. Lasi neli cheroktok rong asar amei hoi pen lapen neli jongjong pen lapu aningje pensi neli lamthe ingtonlo. Anti Corruption Youth Power of Assam Karbi Anglong maiphu lo, working president. Nelitum Anti Corruption Youth Power of Assam Karbi Anglong ahin pen choningridun ba kipudun kangtung labangso alam aphuthak along pudun kangtung lalo. Nelitum dak Silonijan Range along non akimi nangket charge mane ACF charge nangkelar do. Labangso nangkelar amonit amen abangke Harsing Kramsa. Harsing Kramsa alangli kechomatha keklem kedam neli penang an chini. Athe nelitum asong atum ke West Karbi Anglong ta do, Kheroni along. Lasi haladak kedo atum neli osomar atum nangthan lasonlo. Hadak thengpi alangtum department li pen keneptang kanghu atum along kenepduntang athengpi ta alangli ke chojor panghu-et. Dei, chojor panghu-et laso birta la longlo, plus non anta alangtum labangso case dobomla. Lasi labangso amonit jongsi ilitum dak Silonijan Range along nanglelo pute ilitum akesung dopo. Kopi apotsi akesung dokoklo pulo tangte alangli non ladak nangjoinjelang, kam nangklemklelang. Seta alangli abang non abitin along 10,000, 20,000, 30,000 poisa nangkehang. Lapulo pute beat officer atum ke konat pen lo kepipo. Alangtum dorma pen do chepilo pute piso asomar do pi pen lo kerengpo. Lasi lapuson si alang hangbomlang pulote beat officer atum keklem abang kosonlo. Akaprek kaprek inghunoi pu rat aphan toirong pu. Thengpi kanghu pen danglok, arlong kanghu, sangti kanghu pen danglok. Laso tangka kali li pute la soareng, labangso amonit aphan poisa pithekthelo, laso officer aphan. Lasi lapuson amonit si dak nangpikoklo pute Wildlife Sanctuary ke ilitum Golaghat pen, Golaghat district pen Karbi Anglong ke border si kedo la. Labangso along ladak thengpi akeme keme athengpi do. Langroi along ok keme keme do. Lahai anta la alangli jongsi lapuson klemlo li pute alangli ke chojor lapo. Alang jongsi dak nangdolo li pute alangli ke jor lapo. Athe alangli klemkle seta hala beat officer abang toipo, beat officer do poisa tangka long thekthepo, hala kanghu kanghi do abang ta khang helo mati. Pupilo ke mati. Lasi lapuson amonit aphan ke netum along binangne. Lapen kedamtang anta me council revenue pu seta Karbi Anglong abang ke nelitum ladak Silonijan Range pen highest nelitum thekdunlong. Lasi lapuson amonit Pranab Teron alangli keklem kedam, mesen kedamtang an, mane komane rong aso atum aphan ta keduk ke la atum aphan konane check-e pu alangtum along a-scheme do ta pisi paklemlo. Lapuson a-officer si nelitum aphan nangton nai. Hala ke ranger ta kalilang mati. Tangte kopusi alangli klem unpo labangso akam ke. Pusi nelitum ahin abang ke chedon thekthe, totally alangliphan condemn lo, ladak Silonijan Range along ke alangliphan ke nelitum chakche, jongsi council kachari sir, Doctor Sir Tuliram Ronghang lapen Karbi Anglong team atum, alanglitum jongsi labangso amonit aphan nangterek pipe le pute, nelitum ke public lapen Sori Gaonbura, Rong Gaonbura, nelitum organization ahin pen chesongdetpo. Chesongde sa chesongpo. Lapen non nelitum nangtum aphan nangchiningri ahut, nelitum a-proposal nangdengnon, jongsi nangdengdedet pute mo nelitum kachesong ahut nelitum aphan adung nangpi, nangtum si adai chenai. Lahelo neli ahin pen chiningri nangke. Hajong rong asar amei, phu, rong asar amei pen karjulong tang ason thakthak, mate chethan tang ason thakthak lo. Nelitum ladak North East Range Silonijan Circle along kedamtang niphai phli, November niphai phli arni la council order pen Forester Harsing Kramsa aphan dak nangkepost alam, nangposting alam nelitum theklonglo. Lasi labangso along non nelitum ahin pen, mate nelitum la KATSSA asong ahin pen, setame penang adim corruption nangkeklem tang abang ke nelitum ano pen arjulonglo. Lasi alangliphan ba kedotang kedobom abang isi Pranab Teron aphan padothip nangji pu abang ke nelitum asong pen abang ke pupedetlo. Setame nelitum along ladak Silonijan Circle, Forest Range along abang ke ladak tebokhet wildlife setame dokok apotsi labangso wildlife along kelang kechariji aphan abang ke forester chot abang si ladak charge nang-enji, arpu nang-enji pu abang ke nelitum ahin pen abang ke ning kethe dam avedet. Lapotsi alangli aphan amat larthura komane thekser abang aphan nangketoi pu asonte nelitum asong pen abang ke mepikji pu asonsi kachiningridun pedolo. Athe kedo barim abang aphan padothip nang pu an setame nelitum pen abang pupedetlo. Setame alangli non nangketoi abang Harsing Kramsa abang ke forester chot apotsi la-an arpu nangkelang mate nangkechariji abang ke un-e chotji pusi nelitum theklong apotsi alangliphan abang nanglarthura komane memuchot abang nangketoi pu asonte mepikji pu asonsi nelitum asong pen abang ke ningjedun chotlo. To pini dak irui pen kecho hithi along itum kachingrum kadokave asong keja atum an pen itum dak chingrum lapen rong asar kadokave itum chingrum lamthe ke lalo. Pini bangso press meet nelitum kachophan ako ke lalo. Mo pen anu nu pen ningjelo, itum korte atum pen ningjelo. Lasi lason thakthak si nelitum ahin pen setame ning kangsamse kachepaklang dong the ke lalo. Athe abang ke labangso a-range along ke kemesen adim ako alangli labangso Harsing Kramsa akhai alangli lapuson akam langno nelitum theklong ba arjulonglo. Lason thakthak si ladak kemesen adim lapuson akhai no alangli klem, alangli klemthu bom pute monjul dak keme adim ke alangli ako paheno dak asosi dopo. Lasi nelitum dak Wildlife Sanctuary labangso adim along abang ke thengpi thengphrang kadokave ke karche ason dolo. Lasi lapuson thakthak si pute alangli keheno akam lapuson klemlo pute mo labangso ahavar along abang ke anso keheno atum monsi nangjapo. Lasi nelitum ahin pen tame choningri, CM sir aphan choningri abang ke labangso akeheno mate kechokche abangphu abang ke nelitum along abang ke nangtodang nangji pusi nelitum ahin pen ta choningridunlo.